Dobry dzień, witamy w postępnym dzielu kaszepsczego kalendarzu. Dziś są wydarzenia od 4 do 10 smutana. 4 smutana 1848 urodził się Max Perlbach, historyk, badyra średniowiekowego płemyrzy, wydawacz z źródłów. 6 smutana 1926 w Torniu ukazał się pierwszy numer tygodnika Rolnik Polski. 7 smutana 1870 urodził się Konstantyn Dominik, pochodzący z Kaszeb biskup sufragan chełmistrz diecezji, Słega Błesi. 8 smutana 1946 w Gdańskiej Stocznie była skończona budowa pierwszego polskiego byta po wojnie, SS Sołtyk. 10 smutana 1283 pierwsze nadczytkowe świecenie. Tego dnia wieś stała się własnością klasztoru cysterków w Żarnowcu. I to już wszystko na dziś, do usłyszenia.